Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini yaitu saya akan memberikan tip atau memberikan saran buat ayam yang ngorok atau cekrek-cekrek. Di sini kalau ingin tahu lebih jauh dan lebih lengkapnya, tonton terus video saya. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan tekan tombol lonceng. Caranya simple. Kalau untuk mengobati ayam cekrek-cekrek ataupun ayam ngorok, nggak sampai 1 minggu, asal cara pengobatannya rutin, itu bisa sembuh. Kalau menurut saran saya sih, kalau saya sendiri saya memakai obat, yaitu yang dijual di toko-toko obat. Di sini sendiri ada ya kira-kira 1 kilo dari sini. Kalau menurut orang-orang lain ada dengan caranya masing-masing. Ada yang memakai minyak kayu putih. Kalau saya sendiri menyarankan saya memakai obat ini dan ini. Obat ini yaitu obat bubuk, namanya Dosipet. Bisa dibeli di toko-toko penjualan toko ayam. Kalau ini Tetaklor berbentuk kapsul. Harganya ini 3.000, isinya 10 butir. Dosipet pun bubuk, harganya 3.000. Cara pemakaian supaya ayam bisa cepat sembuh. Ayam ini sih kemarinnya ngorok, cuman ini udah sembuh kan. Alhamdulillah sih nggak lama. Kalau memangnya rutin cukup 3 hari udah bisa sembuh. Cara pemakaian lebih baik, biasa orang membeli cuma satu jenis atau tetaklornya atau dosipetnya. Kalau saya membeli sekaligus 2. Jadi cara memakainya biasanya kalau ini itu kan ini bubuk, ini itu harus dipakain air. Cuman kalau saya sendiri ini enak langsung ditelenin aja ya, atau dicangak sekalian kan, jadinya lebih efektif atau lebih manjur. Ini 1 butir tiap pagi sehabis sarapan. Ayam dikasih sarapan, habis sarapan 30 menit kan, waktu sarapan 30 menit lah buat sarapan ayam, sama seperti kita. Terus kasih 1, dicangar seperti ini, dikasih kapsul 1. Ini berhubung udah sembuh jadinya nggak usah dikasih lagi. Terus kasih ini, cara merobek bisa menggunakan pisau, bisa menggunakan kuku. Cuman hati-hati bila
ada anak kecil jangan sampai memegang ini, karena ini bukan buat manusia, dosisnya besar. Jadi ini dia dirobek berbentuk bubuk. Kalau mau dikasih air, dimasukin air, nggak usah banyak-banyak. Nah ini yang kental. Terus bila lebih pingin cepat sembuh lagi, biar efektif, ini bubuknya langsung ditengahkan aja. Nah jadinya tuh rutin pagi setelah sarapan, terus sore kalau Anda mengasih sarapan itu jam berapa, sehabis sarapan, sehabis makan sore, taruh jam 4:30 itu mengasih sarapan ayam, jadinya jam 5 sore itu udah harus dikasih obat ini secara rutin. Dan buat minum jangan terlalu diminumin yang banyak, kalau bisa lebih dibanyakin makannya ketimbang minumnya, jadi efeknya itu bekerja maksimal. Kalau kebanyakan air dia cuman apa ya efektif cuman kurang. Itulah saran dari saya, semoga bermanfaat. Salam satu hobi. Terus tonton video saya selanjutnya. Semoga Anda setelah melihat ayam ini dan mempraktekkan, ayam-ayam Anda akan sembuh dan semoga mencoba. Sekian, terima kasih. Wassalam.